Sa ilo pong lingkod, nag-birthday kan Sabado, ako po pinangaki na may kalson. Char lang. Charis. Charing. Pangharambugan sa radyo. Pagiramdo mga pangga, ini po narambugan sa radyo, katang isip, in English, fictitious, gibo-gibo, istorya sana, gibo-gibo, darakan na malikot, maringgaw na imahinasyon. Ano man ang pagkakapareha sa tao, bagay, lugar o pangyayari o pangaran, dahil po tinutuyo mga tugang na salisihan sana. Ining istorya ini. May si Pading Roger da ang mga pangga. Nag-birthday da si Pading Roger. Tapos pig-treat da siya ni misis niya. Ang sweet. Sweet naman. Pig-treat da siya ni misis niya si Pading Roger ta nagbe-birthday. An pautot da ni misis niya. Ano dong taon-taon na lang ngayon pigbabakalan niya ang cake, taon-taon na lang ngayon piglulutuan niya ng spaghetti, ng mga pahanda ngayon. Ano daw ngayon kung iba naman niya ang itreat ko ngayon agum. Imister. Ay na, very creative talaga si Mrs. Ano? Ang naisipan daan ni Mrs. ni Pading Roger, ang na-itreat sa iya mga pangga, tinisting daan ni Mrs. niya. Pig-treat daan niya si agum niya, dinara niya daan sa beer house. Dinarada ni Mrs. isa iyang agom sa beer house. Ta birthday ba ya? O, tsaka para maiba naman. Ta very useful na da. Baga para handa. Baga para kunyan makolesterol na. Baga para handa nga. Pigdara niya da sa beer house si Mr. Apera kan treat niya na da ito. Kumbaga testing da ito. Tinesting niya da si Mr. niya. Kung talaga ngayang may mga sikreto nga ini. Kaysa ngayang magparadigding ngayon sa beer house na mayo ngayon ako. Mas maring ngayon magdigding ngayon kami sa beer house. Yaon ako, talagang magkakaterstingan. Pag-abot da mga panggaan ni kasumag-agom, duman sa beer house. Binati da tulos mga panggaan guard, katong bouncer, katong security guard duman sa beer house. Welcome back ngayon, sir. Oh, pati nagtaraas da si Kiray ni Mrs. Nagkurunot da so angog. Garo ngaya. Garo ngaya may sikreto ka ngaya day ko ngaya aram. Garo ngaya birestado ka ngaya digdi. Welcome back. Anpalusot da ni Mr. mga pangga. Ay dai. After kaya ngaya kan trabaho, nagdidigdi ngaya kaming untong eta. Nagkakapi-kapi ngaya kami digdi. O di nakalusot. Welcome back. Ngunyan, kanakalaog na da sa beer house mga pangga si Pading Roger kaibanan si misis niya. Pig approach da kan waiter, sabi da kan waiter, ay sir, kumusta po? So dati lang ngayang order. Nagtaas naman da sukiray ni misis. Garo ngaya suki ka na ngayadig di aguma. Dating same order lang da abatian hapot. Madin. Garo ngaya suki ka na digdi, garo ngaya parokyano ka na, baka ngaya may discount ka na digdi. Baka may advantage card ka pa digdi, agom, ha? Magtuga ka. Anpalusot naman da ni Mister, ay daing ngaya agom. Aram na ngayon mga waiter digdan order ko. Sabi ko baga, tuyong odto after sa trabaho, nagkakarapi-kapi kami digdi. Aram na, same order, yan. Kape. Nakalusot naman da. Nakalusot. Ngunyan, umabot na da mga panggaso ka table ni Mister. Tama lang beer house ba yan? Iyon na ang kinakatakutan ni Mrs. Kung may madiscover siyang, di ba, mga sikreto ni Mister. Sabi da kaso hostess na ka-table ni Mister, happy birthday po ngayon, sir. Abistado! Ginuyo da ni Mrs. si Mister, dahil ka na makakalusot sa kuya, aram kayo ng birthday mo, suki ka na digdi.
Suki ka na digdi sa warehouse na ni. Ha? Dahil ka na sa kuya makakalusot. High and disadvantage card mo digdi. Ginuyod da si Mr. Mga Pangga, makairakon da. Ngunyan, pagpauli da ninda mga pangga, pagsakay da kasumag-agom duman sa tricycle. Ang sabi da ni ang sabi da mga pangga, driver kan tricycle, ngayon sir, garo ngayon makanuson ngayon so na take out mo ngayon. Garo ngayon sir, sen ngayong lugar ngayon hali na take out mo, garo ngayon, garo ngayon karta dos ngayon. Buklo, karta dos. Energy FM.